Важӧн нин пач пом дорын эг пукавлы. Бур ас водз, талун медбӧръя тавося тӧвся лун. Коркӧ бура важӧн нин, тані Шоятын прӧжитчӧм бӧрын менӧ мӧдӧдісны диагностическӧйӧ. Лэччи, прӧйдиті, код мый колӧ, кутшӧм кабинетъяс. Куті петны уже мунны гортӧ, гортӧ мунӧм вылӧ. Друг бедінті муніс бугӧрыс, но дзик тӧдса женщина, нывбаба. Кыськӧ ме тайӧс аддзылі. Видзӧда да, тӧдса ӧчередь. Ме прамӧй синмӧ шыбитчана нывбаба и тӧдса. Ме зэв ӧдйӧ сы дорӧ матыстчи. Тэ, мися, зэв тӧдса кыськӧ тэ. Сійӧ ме вылӧ зэв сюся тоже видзӧдіс. О. Почти тыштӧ, мися, ме рочӧн, роч нывбабаыс, рочӧн. А тэ, мися, тӧдса, о, мися, да, тадзи. Лесозаводын уджалігӧн ёна мусукасьлім. И кутім варгыны. Ӧчередь вӧлі уна сулалӧны. Варгам. Сійӧ юасьӧ, ме висьтала, ме юася, сійӧ висьталӧ. Ӧчередь вӧлі мӧдӧдчим. Бӧрсянь локтасны, юаласны, юаліс женщина, кто последний, мися, я. Последняя, мися, я. Нимӧн не говорить, бара пыр варгам, варгам, варгам. Пыр, ну, мыйкӧ сулалӧны, пыр локтӧны, ӧчередь султӧны. Мыйла ставыс только нывбабаяс. Мӧднам моргыс. А юрӧ оз на пыр нинӧм. Эськӧ пыр варгам, сійӧ важсӧ казьтылам, важся олӧмсӧ. Ӧчередь пыр матыстчӧ. Миколай. Кылӧ эськӧ, кодкӧ бротитіс жӧ, мужичӧйяс пӧ мыйтӧны сулалӧны. Ме внимание не обратил. Водзӧ мыйкӧ. Сэсся кор дзик нин матыс кутіс лоны, вӧлисти казялі. Вывескаыд гижӧма: гинекология, женская консультация. Ме сэки ёна на вӧлі мыйкӧ стесняйтчысь мон да, прямо гӧрдӧдышті. Зэв ӧдйӧ нывбабалы шуи, мися, аддзысьлытӧдз и зэв ӧдйӧ муні. Ӧні ме кор султа кӧ ӧчередӧ, кодкӧд кӧ варовита ли мый ли, первой век видзӧдла, кытӧн ме сулала, вывеска вылас. Вӧлисти. Вот тадзи менӧ велӧдіс сэкся олӧм. Мый первой ме век видзӧдла вывеска вылӧ. Вӧлисти уже сэтчӧ султа сэтчӧ. Вот татшӧм вӧлі вӧвлӧм тор. Став бурсӧ тіянлы.